Nii, tere õhtust! Panin muusika kinni, sest kell on saanud 7 ja täna ootab meid jälle põnev veebiseminar, mis siis räägib innovaatilistest õpilugudest. Ja mina olen Ingrid Maadvere. Ma panin veebikaamera pildi ka, et teil oleks põnevam ja tegelikult õpilugudega olen ma seotud olnud läbi ITEC-projekti, mis oli üks selline projekt, mille käigus neid õpilugusid loodi ja nüüd me oleme Eestis jõudnud nii kaugele, et me üritame nende õpilugudega kuidagi edasi minna. Ja aga ma annan sõna Siretile, et tema saab ka tere öelda ja öelda siis, kus tema on. Tere, mina olen siis Siret, töötan Tabasalu ühisgümnaasiumis ja olen ka seotud selle projektiga tänu siis ITEC-ile, kus mina pidin neid loodud õpilugusid siis katsetama. Ja jagan teiega siis oma kogemust, et mis siis nendel hetkedel juhtus. Ja Siret ütles, et veebikaamerat temal ei ole, nii et pilti peate siis googeldama. Aga hakkame pihta ja kõigepealt siis sellest, et mis asi on siis üldse üks õpissenaarium või õpilugu, et projektis olid need asjad suhteliselt eraldatud. Meie oleme nüüd hakanud kasutama neid mõnes mõttes ka sünonüümidena. Ja õpissenaarium on siis ühe õppimise ja õpetamise kogemuse selline kirjeldus, kus on siis kirjas, mida õpetaja teeb ja mida õpilased teevad ja missugused vahendid on ja missugused õpikeskkonnad on. Ja tegelikult õpetajad on tihti küsinud, et mis vahe seal siis on, et kas mingi õpilugu või kunagi tunnikava või midagi sellist. Aitäh, Kristi, sa panid linki, ma hakkasin ka just kopeerima. Siis tegelikult see õpilugu või õpissenaarium selline natukene vabamas vormis kirjeldus. See tähendab, et ei ole nii kinni peetud mingisugustest tabelitest ja kõigest muust, vaid õpetaja räägib oma loo. Ja kui te vaatate seda kodulehe külge ka, siis seal on samamoodi need õpilood, mis on antud. Need on antud küll siin etappidena, aga nad on antud sellises loovormis. Ja on uuritud üle maailma ja millegi pärast õpetajatele meeldivad. Meile meeldib raamatuid ka lugeda ja lugusid lugeda. Võib-olla siis sellepärast meeldib õpetajatele lugeda siis neid lugusid, kuidas keegi teine õpetab. Ja miks need õpissenaariumid ja õpilood üldse praegu maailmas nii palju kõneainet pakuvad? Siis põhjus on selles, et kõik saavad sellest aru, et me kuidagi peaksime muutma kooli ja peaksime muutma õpetamist. Aga lihtsalt sellest rääkides mitte midagi ei juhtu. See, kui ma kasutan väga palju igasugust tehnoloogiat ja erinevaid vahendeid, ei tähenda, et ma tegelikult olen muutnud õpetamist ja õppimist. Ja öeldakse, et läbi nende lugude on õpetajatel natukene kergem ja mugavam siis hakata uutmoodi õppima oma lähenemist. Ja mina võin nüüd ausalt öelda, et tänu sellele projektile ja tänu nendele õpilugudele, mida ma katsetasin, siis need on mind muutnud õpetajana küll väga, väga palju. Nii et minu õpetamine on väga oluliselt küll muutunud. Aga pealt siis sellest, et tegelikult need õpilood on ka veidi ikkagi struktureeritud ja õpilood jagunevad omakorda õpitegevusteks. Ja neid õpitegevusi võib nimetada, kuidas tahes, et meie nüüd oma selles õpilugude projektis oleme annud neile nimesid siis ühel ja teisel viisil. Ja praegusel hetkel ma panin siia slaidile nüüd need erinevad õpitegevused, mis läbivad kõiki neid õpilugusid, millest me täna räägime. Et tegelikult iga lugu saab alguse sellest, et me peame midagi ette valmistama, midagi läbi mõtlema, rühmasid looma ja nii edasi. Siis õpilugudes on palju sellist tegevust, kus ma pean midagi uurima ja otsima, lähen kuigi välja või uurin internetist, siis ma pean midagi kaardistama ja analüüsima, tegema mingid ideekaarte või tegema kokkuvõtteid erinevatest asjadest. Siis ma pean midagi looma, siis pean kelleltki küsima abi, kuidas mul läks, siis ma pean uuesti vaatama üle ja täiustama seda, mida ma lõin. Väga olulisel kohal on ka esitlemine, kas siis oma klassile või siis palju laiemas ringis ja reflekteerimine. Nendes õpilugudes reflekteerimine käib kogu aeg siis nendest asjadest läbi. Ja need õpilood, millest meie täna siis Siretiga räägime, neid on 4.
Ja esimene nendest on õues õppeprojekt. Ma ei tea, kui paljud teist on üldse olnud näiteks seotud ITECiga või kuulnud nendest õppissenaariumitest või lausa neid katsetanud. Ma tean, et on. Ma nägin neid kõiki, kes te olete registreerunud ja mõned nimed tulid mulle tuttavad ette. Nii et kui mõne õppekohta on teil midagi öelda, siis võite kohe chati panna, kas te olete ise seda katsetanud või kuidas teil siis läks. Ja me näeme nüüd niimoodi, et mina räägin selle õpiloo üldises võtmes lahti, mis seal toimub. Ja Siret siis räägib õpetajana, et mida siis tema täpselt tegi ja kuidas tal läks. Ja esimene õpilugu on õuesõppe projekt. Eesti jaoks õuesõppe nüüd väga palju uut midagi ei ole, aga siia on juurde toodud tehnoloogia. Ja see tähendab seda, et õpilased lähevad klassiruumist välja ja nad ei pea tingimata just minema vabasse loodusesse, ka see, kui ma saadan nad raamatu kokku, muuseumisse, ka see on välja minemine. Ja nad lähevad välja ja nad koguvad sealt kokku mingisuguse info, siis nad tulevad tagasi selle informatsiooniga ja loovad siis mingi multimeedia esitluse. Ja siin on öeldud, et see multimeedia esitlus võiks olla natukene rohkem kui lihtsalt mingi PowerPoint. Et ta võiks olla mingi film või animatsioon või siis noh, midagi sellist, mida õpilasi rohkem kõnetab. Ja see õpilugu algab ka sellest, et kõigepealt ma pean siis selgitama õpilastele ülesannet ja ma pean siis mõtlema või lähtuma nagu oma ainest, et mida mina saan lasta õpilastele uurida väljas pool klassiruumi. Et meil osales selles projektis väga paljude erinevate ainete õpetajaid ja noh, ütleme, ei olnud ainet, mille puhul ei saa nagu välja minna, midagi otsima või midagi tegema. Siis moodustatakse rühmad. Õpilugude raames on just väga palju seda rühmatööd ja noh, ütleme, kuna selle olulisusest on nii palju räägitud, siis hea on seda harjutada ja proovida ja läbi selliste innovaatiliste projektide on seda päris mõnus teha. Muidugi võib, kui vaja, võib ka teha üksi. Ja siis minnakse infot siis välja koguma. Ma panin siia ühe pildi ka niimoodi teile näiteks, kus siis meie käisime ühe klassiga näiteks kogumas kevademärke. Võtsime oma nutiseadmed kaasa, kes siis pildistas, kes filmis, mis ta kuulis, mis ta nägi. Ja siis tullakse klassi tagasi kogu selle infoga ja analüüsitakse seda. No, üks klass, ma tean, käis näiteks Verneeri seadmetega kogumas mingisuguseid vihmaproove ja nii edasi veeproove. Ja noh, need võivad olla väga-väga erinevad asjad. Ja siis, kui tullakse tagasi, siis vaadatakse, et mis seal väljas siis toodi, mida sellega teha annab, mida see kõik tähendab. Mõnikord on vaja veel kord välja minna, sest selgub, et midagi jäi kogumata. Ja võt siis luuakse selline multimeedia esitlus. Ja see multimeedia esitlus siis põhinebki sellel, siis mida siis nähti. Ja seda esitlust siis näidatakse huvilistele, see tähendab, et kas siis oma klassis, siis laiemas ringis, näiteks kas siis mingisugusel lastevanemate koosolekul või kui tegemist on sellise teadusliku asjaga, siis võib ka mõnele teisele klassile. Ja siia kõige lõppu ma panin reflekteerimise, aga tegelikult peaks reflekteerimine läbima kõiki neid erinevaid õpitegevusi. Ja projekti käigus oli see lahendatud nii, et iga tegevuse lõpus küsiti õpilastel, mida te tegite, kuidas teil läks, mis olid probleemid ja mida te plaanite edasi teha. Ja see paneb nagu õpilased päris hästi sõnastama seda, et kuhu nad üldse liiguvad, natukene korra seisatama ja mõtlema. Muidugi noh, õpetajatele alati nii palju aega ei ole, et ma peaksin kogu aeg tegema siis seda refleksiooni, aga mingis osas võiks ikkagi seda teha, kas või näiteks kõige lõpus. See tuleb kasuks. Ja kui esialgu tunduvad need refleksioonid võib-olla sellised, noh, et jah, oli tore ja nii edasi, siis pärast juba õpilased ja rohkem seda teha hakkavad ennast analüüsima. Ja see on väga vajalikas. Nii, aga nüüd ma panen järgmises slaidi ja sõna Siretile, et kuidas sinu seal õues läks ja mis te seal tegite? No, minul siis ei olnud ka selline tüüpiline õuesõppe lugu, et läheme loodusesse vaatlema, vaid noh, lihtsalt pidid tegema siis tegevusi väljaspool nagu klassiruumi. Ja nagu näete, aasta arv on siis 2011 sügis ja siis ma pidin õpetama 10. klassis orgaanilist keemiat.
Ja oli siis selline keemiakursus nagu orgaanilised ühend ja nende omadused. Ja seal oli siis üks teema, et narkootikumidega seotub probleemi. Ja kuna noh, see teema on nagu noorte seas selline, nad on alati sellest huvitatud ja tahavad sellest rohkem teada, siis ma mõtlesin, et noh, see kord nagu idee loengu vormis seda, et lasen neil endal midagi teha. Ja läksin siis klassi ja küsisin, et noh, et kui te peaksite mingi uurimustööd tegema, mis siis hõlmab nii-öelda narkootikume, nii-öelda negatiivses mõttes, et siis millised teemasid te siis välja. Siis meil oligi ajurünna teemasid, et ma isegi ei pidanud sekkuma sinna. Tulid näiteks sellised teemad nagu narkootikumide pärastus meedias, miks on narkootikumid keelatud, narkootikumid. Kajastada negatiivses mõttes, nad ei tohi kasutada sellist tüüpilist esitust, et ta peab olema selline interaktiivne, kas siis video või mingi näitemäng või mis iganes nad siis tahavad välja mõelda. Esimeses tunnis nad siis pidiki nagu plaani paika panema, rühmad jaotati tiimabud ja teate sellist vahendit, kes ei tea, siis koolielus on selle kohta juhendaks olengaid. Et tiimabis paikas siis rühmad paika, aga rühmad ei läinud nagu automaatselt nii nagu õpilased tahavad, vaid need teemad siis panti sinna tiimappi ja iga üks pidi valima siis kaks teemat, mis talle eriti meeldib. Et siis need rühmad läheksid suhteliselt sassi, et sa ei saa oma sõbra või sõbrannaga nagu koos ühes rühmas olla. Esimene tund siis oli planeerimine ja gruppide jagamine ja kodus siis jätkasid seda. Siis teine tund oli just see nii-öelda vahepealne siis refleksioon, et tiimap võimaldab salvestada ühe minutilist videot. Ja seal nad siis pidid rääkima, et mis on tehtud ja mis nad planeerivad edasi teha, et kus maal nad siis on ja mis nagu nende probleemid on. No see tiimapik oli muidugi hästi lõbus vahepeal, sellepärast, et keegi ei olnud nagu ennem eriti salvestusi teinud, et siis kui esimest korda oma häält kuuled, siis kõik on nagu väga hüllatunud ja šokis, et issand, kuidas ma kõlan. Teiseks on see, et sa ei taha ennast näidata, et siis tehti nagu pildid või joonistati endast pilt, et seda näha ei oleks. Siis räägiti üldiselt nagu küsimustest ja muredest, et mis nagu toimub, et kas on midagi, millega hakkama ei saa. Kolmas tund oli täpselt see sama asi. Ütlen ka seda, et see teine ja kolmas tund ei võtnud nagu nii-öelda terve tund, ehk 45 minutit, et see oli siis mingi osa tunnist. Siis neljandaks tunniks nad pidid tegema siis valmis selle video ja seal me siis ka neid vaatasime. Et kui tol hetkel nagu ei olnud meie koolis arvutitunde, ei olnud kunagi saanud ei videotöötlust ega õpetust, kuidas nagu filmida, kuidas kirjutada scenaariumi, siis mina olin hästi hirmul, et ei tea, mis tasemega need videod nagu tulevad sealt. Aga üllatus, need tulid nagu väga hea tänaga. Et mul seal vist paar video on vist blogis ka, et kui need lapsed vahepeal maha ei ole võtnud, et noh, siin 4 aastat on juba möödas, et mul tol hetkel oli nagu väga kahju, et ei olnud ühtegi võistlust, kuhu ma oleks saanud need videot saata, sest noh, see tase, mis seal tuli, see oli minu üks tõesti üllata. Ootamatult oli kaasatud ka videodesse eksperte, oli näiteks tehtud interviu ühe siis inimesega, kes oli töötanud siis inimestega, kellel on siis narkootikumide sõltuvus ja siis küsitud nagu tausta, et kuidas nagu, kas need inimesed nagu lähevad tagasi sõltuvusse või kuidas neid ravitakse ja no täiesti sellised ootamatud üllatused tulid. Ja üks multifilm tuli ka. Et arvestades seda, et õpilased ei olnud nagu, tundub seda kunagi teinud, siis selles mõttes soovitan katsetada, et alati võib tulla selliseid põnevaid üllatusi. Ingrid? Sa lõpetasid, jah? Jah. Põnevusega kuulasin ja mulle
Mul oli ka tegelikult võimalus vaadata neid filme ja need olid tõesti suurepärased, et ja noh, lapsed olid tõsiselt uhked nende üle. Ja mis siin Sireti jutust tuleb ka väga ilusti välja, et tihti kardetakse, et noh, kui ma seda tehnoloogiat kasutan ja nii edasi, et ma pean ju nii proff olema, ma pean ju nii hakkama saama. Aga õpilased, noh, nemad saavad ise hakkama ja nad on nagu valmis leppima sellega, et õpetaja ei oska, nad ütlevad lihtsalt lubage neil teha. Nii et noh, et sellised videote tegemised, see on nagu nende jaoks noh, nii suur asi ja nii oluline asi ja nii oluline osa nende elust nii kui nii. Nii et noh, et see noh, ainult tasub tegutseda. Nii, ja, aga kui... Jah, kuulen. Kui mõtlen nagu selle tehnoloogia peale, et mul oli ka näiteks hirm, et no, meil arvutiklassis ei ole sellised salvestusvõimalusi ja videokaamerat ei olnud tol hetkel. Et noh, et jääb nagu tehnoloogias puudu, aga ei, küll seal lainati umbes naabritelt kaamera ja fotoaparaadi isegi üks mobiili video tuli, nii et isegi tehnoloogia pärast ei olnud muret. Just. Ja tänapäeval veel eriti, et siis mitu aastat tagasi, et, noh, et siis võis see veel küsimuseks olla, nüüd on rühma peale ikka olemas. Ja vaatame kommentaare ka. Ja just nimelt, video oli tegelikult kodutööna. Ja võt see ongi see asi, et õpetajad tihti kardavad, et selliste lugude tegemine võtab nagu meeletult aega ära. Ja neil on hirm, et nüüd jääb midagi õpetamata. Ja mida noorem õpetaja on, seda suurem tal tavaliselt hirm on, et midagi jääb õpetamata. Kas sul Siret ei jäänud sellist hirmu? Ei, mul ei jäänud, ma pean ütlema, jah. Et noh, alati sa äskid seal oma tundidega, et mingit tunda kokku võtta ja noh, alati annab nagu planeerida. Just. Ja siis oli Team Appi kohta küsimus, et jah, et selleks ongi vaja ainult ühte arvutit ja dataprojektorit. Tegelikult ka projektorit ei ole alati vaja, et mõnikord mina olen näidanud rühmad oma laptopi ekraani pealt ära ja kõik on näinud, nii et noh, see oleneb klassi suurusest ja kõiges sellest, nii et mugav ja lihtne vahend. Et selle Team Appiga ka, et noh, need salvestused said tehtud iseast minu ühe läpaka taga nii-öelda, sellepärast, et arvutiklass oli nagu kinni, et siis näed, need grupid siis käisidki nagu üks haaval, siis neid salvestusi tegemas, teised lahendasid keemi ülesanded näiteks selle ajal. Ja õpilased said tehtud töö eest ka enda, jah. Et nüüd motivatsiooni peab ka õpilased selles suhtes ka natuke tekitama. Ja selliste pikemate projektidega minu mõelest üks asi veel, et siin saab hinnata ju mitmel korral. Et saab hinnata lõpus ja saab hinnata ka vahepeal, et kui nad on midagi juba valmis teinud mingisuguse no kas või ajakava oma asjadest või lugudest, et hindeid saab panna tegelikult rohkem kui ühe. Panna ju rühmakaaslase ise oma töid hindama ja vaatama. Nii, siin on veel kommentaar, et Liina ütleb, et õppe, et talle tundub, et rohkem peaks paaris tunde planeerima, et 45 minutit jääb väheks. Mul on tunne, et 45 minutit on varsti juba igal juhul selline väga iganenud nähtus, et see nagu igast kohast paistab välja, et meil oleks vaja rohkem tegutseda koolis teisiti kui lihtsalt 45 minutit matemaatikat, siis 45 minutit eesti keelt, siis jälle laulame 45 minutit. Et, no, et see on kuidagi kipub ajale jalgu jääma. No, gruppi kohta tuli siin vahepeal küsimus, et gruppis oli 3-4 õpilast. Ja tõesti, siin on nüüd Airi kirjutab, et rühmade planeerimiseks on ka palju lihtsamaid vahendeid ja võimalusi. Kindlasti on, aga mis mulle Team Appis meeldib, kui ma olen korra klassi sinna sisestanud, siis ma saan terve aasta kasutada seda sama keskkonda. Ma lihtsalt mängin ümber. Kord on paarid, kord on neljased, kord on viiesed, et selle võrra on see parem. Plus Team App võimaldab ka teha selliseid heterogeenseid rühmasid. Õpilased ise sellest aru ei saagi, et kui ma panen neile teatud märgid külge ja tähendused külge, siis ma saan teha niimoodi, et näiteks, et kui mul on sellised õpilased, kelle puhul ma tean, et nad ühte rühma ei tohiks sattuda, siis ma saan selle ära määrata, nii et, no, et need võimalused ka veel. Ja refleksiooni võimalus, aga noh, see on tõesti, et seal nii nagu Siret ütles, et see käis tema laptopi taga ja igast näiteks nüüd nutiseadmes seda teha ei saa. Nii, aga võtame järgmine.
Ütleme järgmine. Nii, Siret, kas lisada? Ja ma tahtsin lisada, et need refleksioonid, vaata, mis me salvestasime siin, et need jäid tegelikult ju kõik alles, et sa saad tagantjärgi seda protsessi nagu jälgida, et kuidas see töö nagu rühmas on arenenud. Just. Nii. Ja nüüd lähme edasi. Liina siin veel mõtiskleb selle 45 minuti üle. Jah, tõesti, et me elame selles tsüklis, aga maailm muutub. Nii, panen veel kord juhendi, sest et eestikeelne juhend teamupi kohta on olemas. Nii, ja muidugi on ka 75 minutilisi tunde, see on palju parem kindlasti. Nii, aga järgmine lugu. Järgmine lugu räägib nüüd sellest, et kuidas oleks, kui õpilased looksid ise õppematerjali ja õpetaksid teisi. Ma arvan, et õpetajatena ja õppejõududena on kõik nõus, et asi saab selgeks siis, kui te asute seda õpetama. Ja selles õpiloos on siis samamoodi, et õpetaja valib mingisuguse teema välja, mille puhul ta näiteks tajub, et võtta, et sellega on probleeme. Õpilastel, no näiteks meil eesti keele õpetaja valis välja kirjad, komad või siis mina olen inglise keeles valinud välja mingisuguseid ajavorme ja nii edasi. Siis õpilastele öeldakse, et võtta, et nüüd on vaja midagi sellist teha, luuakse rühmad jällegi ja siis arutlevad õpilased selle üle, et kuidas meile meeldib õppida. Et siin välja just nagu see, et õpilased väga harva jagavad nagu oma seda kogemust, et võtad, kuidas mina õpin mingisuguseks kontrolltööks või kuidas sina õpid, et nagu vestluse vormis leida selliseid lahendusi. Ja siis nad koguvad kokku ka materjale, no ütleme selle teema kohta, et kui nad siis nende komade kohta õppematerjali tegid, siis nad otsisid ka igalt poolt, et kus selle kohta kirjutatud on. Selleks, et sa midagi mingit õppematerjali tegema hakkad, selleks peab sul olema natukene rohkem kui õpik, sest sa pead teadma natukene rohkem. Ja eesti keele õpetaja näiteks nii, et selle õppematerjali tegemisel ei küsiti tema käest selliseid küsimusi, mida tema käest mitte kunagi ei ole küsitud. Et nad mindi juba nii sügavale välja. Ja siis õppesed katsetavad neid erinevaid meetodeid ja keskkondi, aga siin saab nüüd ka minna nagu kahte teed. Et kui õpetaja tunneb, et aega väga palju ei ole nendeks erinevateks katsetamisteks, siis võib anda ka mõned asjad ette. Võib anda ette mõned sellised väga töökindlad ja lahedad keskkonnad, mis alati töötavad. Et ma tean, et meie tookord kasutasime sisse loetud esitlusi, sellised peale loetud siis slidecaste, mida on võimalik teha näiteks VoiceReady keskkonnas või MyBrainshark keskkonnas, et kus ma teen näiteks mingi esitluse ja pärast siis loen oma sõnadega peale. Ja siis tegime lihtsalt enesekontrolli teste, no, milleks on ju ka veeb erinevaid keskkondi täis, et no, näiteks learning apps ja nii edasi, et pärast kui Siret hakkab siin oma juttu rääkima, ma võin teile mõned linkid veel chatti panna. Ja siis luuakse õppematerjal. Ja selle õppematerjali loomisel on nüüd ka niimoodi, et kui luuakse, siis vahepeal vaadatakse ja katsetatakse ja selle õppiloo puhul oli selline huvitav lugu, et tegelikult pöörati nagu hästi palju tähelepanu sellele, et kuidas nagu see tehniline pool seal peaks olema ja kuidas see õppimine peaks olema, aga võt selle sisu poole peale, mis sinna tuleb. Võibolla nii palju tähelepanu isegi esialgu ei pööratud ja siis tekisidki need asjad, et noh, näiteks tulid siis harjutustesse ja esitlustesse tekisid sellised pisivead. Siis võibolla neid kõiki kasutada ei saanud. Aga samas jälle sündis ka väga palju supermaterjale. Ma tean, Lillekülas tehti seal matemaatika õpetamise materjale, kus siis pandi neid õpilasi nooremaid õpetama mingeid põnevaid teemasid. Ja just see teiste õpetamine, kas siis õpetatakse paralleeli klassi, kui on siis sama teema, või õpetatakse näiteks nooremaid, seda saab ka valida. Ja jällegi siin lõpus on siis reflekteerimine. Ma ei tea, Merike on ka siin, kas Merike sina katsetasid ka vist seda lugu, et sa võid chatti kirjutada, kui oli. Ma mäletan, et sa ühes tsüklis osalesid, aga missugune see oli, võt seda ma enam ei mäleta, sul tuli igatahes midagi vahvat. Nii, aga vaatame nüüd, kuidas siis Merike ütleski, et jah, seda katsetas.
Nii et kui sa saad oma linki siia panna, kui sa veel mäletad, siis võid selle siia panna, kui sa ei leia, ma võin otsida sul linki üles ka. Nii, aga Siret, sinu kord, mida sina tegid selle õppematerjali loomisel? Oleme jõudnud siis aastasse 2012 kevadesse. Ma siis teilemalt küll ei maininud, et ma olen loodusainete õpetaja, et sellepärast need teemad on ka suhteliselt loodusainetega seotud. Et see kord siis sai katseks võetud 9. ja 8. klass keemiatund. Kuna seal sattus vist see õpilugu meil, et siis oleks hea teha sellest natuke kordamist. Ja selle jaoks siis 9. klassiga otsustasime, et nad peaksid looma siis ühe õpetajalt sellist osade kohta, mis on nagu läbivad nii 8. kui 9. klassis. Ja siis hakkus välja omad teemad. Olid siis näiteks oksidatsiooniasmete arvutamine, reaktsioonivõrrandi tasakaalustamise, hapete valemid ja nimetused, perioodilisustabeli kohta. Et nad peaksid siis tegema mingi õppematerjali, mida saaks siis 8. klass nii-öelda siis oma õppises kasutada. Testi siis jälle töörühmades. Vahepeal siin küsiti, et kas on liitklass, ei ole liitklass, et on eraldi klassid ikka. Kaks, jah, et 8. klassi keemia, 9. klassi keemia. Et oluline siis oli see, et on mingi õppematerjal, mille järgi saab siis õppida ja siis mingi kontrolltest mingil kujul. Esimeses tunnis siis hakatigi nagu planeerida, mis teha täpselt võtta, kuidas see õppematerjal siis üles ehitada ja kus kohas siis näiteks see test teha. Jälle siis teisel tunnil oli see tagasiside jälle tiimapis, et mis on tehtud, mis saab edasi ja millised on probleemid. Ja siis probleemina tuli päris tugevalt see, et õpilased, just see testikeskkond oli nende jaoks nagu raske. Et seda oli raske leida ja selle jaoks me siis läksime koolieluportaali, et õnneks seal on see töövahendite lahter. Et sealt nad said siis proovida ja katsetada, milline keskkond siis neile nagu kõige rohkem sobib. Kolmas tund sai siis 9. klass nagu üksteise töid vaadata, et ennem kui siis 8. klass seda näeks, et siis saaks mingid need pead ja nõuanded enne seda kätte, kui 8. klass hakkab neid nagu reaalselt nagu kasutama. Ma pean küll ütlema, et väga palju nad parandada jõudnud, sest meil koolis oli tolle hetkel mingi üritus. Nii et selles suhtes oli jällegi põnev nagu sinna 8. klassi minna, sest nemad nagu tabavad need vead nagu ära, mis seal 9. klass on teinud. 9. kuigi seal selles slaidis, mis Ingrid nagu näitas, et oli seal lause, et õpetatakse nooremaid, siis otseselt nagu 8. klassi õpetama ei läinud. Aga me vaatasime nagu nende õppematerjalid üle. Nemad pidid siis kommenteerima, mis on seal hästi, mis on halvasti, mida tuleb siis parandada, millised vead nad leidsid. Ja loomulikult, kui sa saad ju nii-öelda vanema klassi kommenteerida, siis see on selline hasart juba tekib, et kes nagu mis vea leiab. Toodi siis välja näiteks mõned plussid, et on head näited õppematerjalised, õppematerjalised. Läks kergemast raskemaks, video aitas õppimisel, osad olid siis videot teinud, arendab keemia oskusi, on lihtne ja arusaadav seletus, siis olid testid, mis näitasid siis õiged ja valed vastuseid. Kui te teate sellist keskkonda nagu Quizlet, siis see Quizlet võimaldab lahendada arvutusi erineval moel, hästi neile meeldis, et on selline mitmekülgne, siis visuaal selle taustale loomulikult hästi pandi rõhku, et noh, kuidas see tekst ja kuidas see välis ja mis muusika seal näiteks on. Siis toodi ka loomulikult miinuseid välja, et noh, et see, mis siis loodi oli väga keeruline, mitte midagi aru ei saanud, et öeldi, et mina küll selle järgi õppida ei saa. Tahtsid huvitavaid seletusi, noh, vead loomulikult toodi välja. Siis oli näiteks üks esitus oli selline, kus oli mingi mehe pilt ja siis otsustati, et see küll kuidagi keemiaga kokku ei lähe. Et see tuleks seda ära võtta. Siis testid olid mõne jaoks igavad, mis oli loodud. Ja
visuaalselt külge ka, et kui on kollane tekst seal kuskil erkrohelisel taustal, no siis ei, hästi ei taha vaadata. Siis muusika kohta näiteks, et ühe õpilas oli väga kurb muusika taga, et temal tuleb täielik depressioon peale seda, et tema küll selle järgi õppida ei suuda. Kui ma nüüd nagu lastelt nagu tagasi siis, et küsisin, et kuidas nagu, et mis te arvate, kui keegi looks teile mingi sellise näiteks videon õppematerjali ja teeks mingid testid, et kuidas teile nagu meeldis, siis osadele ütles, et nemad on mis õppima niimoodi, aga osad ütles, et nemad ikka tunnevad puudust õpetajast, et õpetaja ikkagi räägiks nagu pikemalt juures ja seletaks. No 9. klassis pärast sai selle tagasi side kätte. Et kahjuks sellel hetkel jäi meile see projekt nagu poolikuks, kuna noh, et punktegi vaata, siis tegelikult see on nagu suht ajamahukas. Et need näited, mis seal ka selles blogis on, et neid ma nagu ei soovita kasutada sellepärast, et seal on ikkagi vead sees, et noh, selles mõttes võibolla võib kasutada näidata lastele, et äkki leiavad nagu vead üles, aga nagu õppematerjali tunnis ma nagu neid hetkel kasutada ei soovita. Ingrid? No nii, et tegelikult mul on tunne, et ega alati neid õppematerjali tõesti, nad jäävad vigadega ja neid ei peagi ju kasutama, aga õpilased neid tehes õpivad kõige rohkem. Nii et noh, ma olen ikka öelnud, et mina oleks neid oma õpikutest noh, väga kiirelt, et tänapäeva maailmas tegelikult peaksin iga õpilane ise oma selle õpiku või õppematerjali kokku panema ja selle järgi õppima. Et kui see nii läheks, siis ma usun, et võidaksid päris palju. Nii, aga kommentaare siin praegu ja küsimusi ei paista, ma jälgisin vahepeal. Tundub, et teil on põnev, see on väga hea. Merike võib ka kommenteerida, kuidas tema õpilased sellesse suhtusid ja kas neile meeldis seda teha, seda õppematerjali. Ja mina võin omalt poolt öelda, et mina olen seda sama varianti ikkagi kasutanud nüüd mitmeid ja mitmeid kordi. Et ühe korra siis kunagi 2012 ja see on selline üks lugu, mis läbib päris tihti minu tegemisi. No nii, Merike ütleb, et neile meeldis ja eriti kui said aines seda tööd kaitses hinde. Noh, meie õpilased ju hinnetele väga paljuski õpetatud on. Nii, aga me jõuame kolmanda looju. Ja kolmas lugu oli minu jaoks selline kahtlane. Mängu loomine. Maailmas on, kus õpitakse ainult läbi mängude, aga mina kuidagi sellesse hästi ei uskunud alguses ja mulle tundus, et, no, et see õpilugu nüüd ei ole päris see, mis võiks olla. Lõppes muidugi olukord sellega, et ma tegin lõpuks oma magistritöö sellel teemal, nii et pöördusin ka mängusku. Ja ot siin toodi nagu sisse selline päris oluline aspekt, et kuidas viia õpilased sinna, kus nad võibolla täiskasvanuna elama peavad ja õpetada neile üks selline disainiprotsess ära. Ja disainiprotsess tähendab siis seda, et õpilased teevad ise mängud, siis mängivad neid, aga see ei ole lihtsalt nii, et teeme mängud ja mängime, vaid see protsess on natuke pikem. Jällegi algab sellest, et otsustatakse, mida kohta mäng teha, luuakse rühmad. Ma näen juba siin, et osad kirjutavad, et jah, et on suured Kahooti fännid ja lapsed teevad ise teste, nii peabki olema, las teevad ise teste. Ja siis algas see lugu siis sellega, et kõigepealt otsitakse sarnaseid mänge, et mida siis on juba varem tehtud. Ja siin isegi öeldi, et oluline ei ole mitte nii palju teha tingimata mingi arvutimäng, et see võib olla ka vabalt lauamäng. Ja mina tegin näiteks omal ühe tunni sellise, kus õpilased tutvustasid oma lemmikmänge. Ja no see oli ka üks selline tund, kus kui kell kõlas, siis mitte keegi ei vaadanud ukse poolegi, vaid kõik ütlesid, et lõpetame ära. Ja kogutakse siis see vajalik info selle mängu kohta ja tehakse siis analüüs, et miks mingi mäng on hea ja mida selle järgi on hea õppida.
Ja siis luuakse selline mängu esialgne proovi eksemplar või noh, mõnes mõttes nagu prototüüp. Et see tähendab, et see on siis kas mingisugune joonis või siis arvutis mingisugune pilt, kuhu on kirja pandud ainult idee. Ja mõte on siis selles, et küsida vahepeal seda tagasi sidet. Ja siis tehakse selline osalusdisaini õpituba, kus siis nüüd seda proovi eksemplari tutvustatakse oma klassikaaslastele. Räägitakse, et võt meie idee on teha selline mäng, võiks olla see, see, see. Ja siis klassikaaslased hakkavad andma nõu, et võt, et tegelikult nüüd see variant näegu, et seal võiks olla see paremini ja nii edasi. Ja te kujuta ette, kui lahedad need õpitoad olid. Et mina lasin alati nii öelda, et õpetasin neile ette ära juba, et ei tohi hakata vaidlema. Kui teile pakutakse mõni idee, siis öelge, et väga huvitav tähelepanek, me paneme selle kirja ja võimalusel siis realiseerime. Nii et nad oli üks õpilane, siis pani kõik need ettepanekud kirja ja see ka arendas nagu seda, et hakati oma vahel siis rohkem nagu ütleme siis sellist positiivset tagasisidet andma, et alati midagi positiivset ja siis see, kuidas võiks edasi arendada. Ja oo, kui palju õpilastel on ideid, milline on üks hea mäng. Iga üks oskas siin sõna võtta. Nii et see võtas imesti. Ja kui siis see osalusdisaini õpituba on läbi, siis lähevad õpilased tagasi oma mängu täiustama. Teevad siis selle võimalikult selliseks, noh, lähtuvalt sellest, missugust tagasisidet nad said. See tagasiside võib ka tulla mitte siis ainult sellelt klassilt, vaid me võime ka kutsuda hoopis mingit spetsialistid kohale või minna külla. Ja lõpeb muidugi kõik rõõmsalt sellega, et hakatakse mängima mänge. Ja kui need mängud on siis mängitud, siis noh, hiljem saab õpetaja otsustada, et kas siis selle mänguga annab veel pärast midagi teha või ei anna. Minul oli muidugi hea lugu, et mul ka ma ei jõudnud tegelikult sellest kevakuli kätte ja ma ei jõudnud nende mängudega päris valmis, aga siis üks tüdruk ütles mulle, võt selle tüdruku mäng, koera mäng ongi siin, et ta teeb selle ikkagi hirmsasti, et ta tahab selle valmista ja ta toob mulle ära, nii et nüüd mul on kapis see mäng olemas. Nii, loen siit vahepeal kommentaare, et jah, et Eeva, et ta sooviks rohkem videoloomist ja slaidide eelnamisest vaadata, siis selleks meil koolijal on kõike neid erinevaid täis. Ja võt see nüüd mitu tundi võiks planeerida õpiloo keskmiseks keskusest. Jah, see oleneb teemast ja nii edasi. Ja muide, meil selles ITEC-projektis tuli välja nüüd selline asi, et õpetajad otsustasid ise, mis olid nende jaoks kõige olulisemad. Näiteks, ma toon näite selle sama mängu loomuules. Meil oli eesti keele õpetaja, kes ütles, et tema jaoks oleks kõige olulisem see, et õpilased suudaksid nagu välja töötada ühe sellise mängukontseptsiooni ja esineda ja seda tutvustada. Tema pani selle eest hinde ja tema lõpliku mängu üldse ei oodanud. Nii, samas väga palju sellest tsüklis osales ka õpetajaid, kes lõid mõne arvutimängu, et nad said näiteks, kui nad õpetasid, neil oli arvutiõpetuse tunnid, siis nad näiteks scratchis lasid luua mängu valmis. Nii et siin tuleb nagu jälgida neid õpilasi ja kõike muid, aga nagu ütleme niimoodi, et ma olen seda ammu märganud, et tegelikult meil koolis on aega, kui me natukene unustame ära õpiku ja vaatame võib-olla õppekava poole, siis kõigi nende asjade jaoks on aega ja eriti, kui on tulemas mingisugused teemal lõpetamised ja nii edasi. Aga no ma arvan, et ma annan siin kohe edasi sõna Siretile, et ta saab rääkida, kuidas tal läks ja siis mina vastan, mis asi on Scratch, aga juba chati. Nii, mina olen siis jälle lood ained. Tegelikult on mul seal kirjas 8. klass, aga tegelikult osales seal ka 9. klass. Et loodusainet õlmasid siis bioloogiat, geograafiat ja keemiat. Nad võisid ise valida, mis aines nad teevad selle mängu. Kas nad võisid ka teha kõigis kolmes selle aines. Aga kuna oli nagu veerandi lõppele saamas, siis reegel oli see, et valinub see aine, kus sa tahad nagu seda hinnet saada. Ja siis põhimõtteliselt vastavad sellele nagu see mängu teemaga tegelikult kujunas. Tööli gruppis. Kui gruppi nüüd sattus inimene, kes õpilane, kes tahab siis saada keemias hinnet ja teine õpilane tahab saada geograafias ja kolmas tahab saada bioloogias, siis lõpuks tuli see, et nende mäng siis nagu hülmabki nagu seda kolme teemat. Teine punkt, mis oli see, et
et need teemad, mis seal mängudes on, et need peavad nagu kajastama seda, mida me oleme eelnevalt õppinud. Ehk siis pool aastal või siis eelnevalt nooremates klassides. Aga võis ka panna selliseid nupuküsimusi mõningad sisse, et siis seda elevust tekitada. Valikus oli siis teha mäng. Alguses oli terve klass, et no nüüd teeme arvutimängud on nii hästi populaarsed. Aga lõpuks, kui nad hakkasid arvutimängude peale, siis hakkasid vaikselt ära kaduma. Et lõpuks tuli ainult üks arvutimäng ja teised tulid siis nii-öelda lauamängud. Reegel oli ka see, et nad ei tohi teha sellist mängu, mis on juba olemas. Et võtad nii-öelda copy-paste ja ümber maailma reis ja teed täpselt samasugused. Sellist alguses siis jälle grupid said kokku, et hakkad siis planeerima ja siis seda eskiisi joomistama, et kuidas siis ja mis seal mängus peab olema ja millised reeglid ja nii edasi. Ja läheb mul, hakkab juba tunni lõpp saabuma ja esimene grupp tuleb kohale, ütleb, nii, mul mäng valmis. Mina võtlen, mõelge, et see nagu päris nii ei käi, et kui sa lähed nagu õmblejõude kleiti tahtma, et siis sa nagu ka ei ole seal 45 minutit ja õmbleja tuleb, et kleit valmis. Nii, nüüd võid ära minna. Et ikka ju käid mitu korda mõõtmas ja tahad midagi täiustada ja nii edasi. Ja siis nad said aru, et ega see ikka nii lihtsalt ei lähe, et peab ikka natuke rohkem tööd tegema selleks. Ja kogu see mängu loomine, see ei kogu koduse tööna rühmana. Et rühmades nad said need ülesanded ära jagada, et kes siis mida täpselt seal, mis mängu osa teeb. Siis läks vist nädalaga mööda, vaatasin, kõik on kuidagi väga vaikselt, et midagi vist lahti. Küsisin siis tagasi siit, et mis on tehtud ja mis on siis edasjälle plaanis teha ja mis on probleemid ja kuidas siis tööjaotus on toimunud ja siis tuli välja, et nad on natukene ummikud. Et ummikus mitte sellepärast, et nad ei tahaks mängu teha, vaid asja on sellest, et meil lihtsalt ei ole nagu aega. Kuna hakkasid jälle mingid spordivõistlused tulema sel ajal, et ei olnud hea kokku saada. Aga leppisime kokku, et siis järgmiseks korraks on nii-öelda siis mustandi esitlused, ehk nii-öelda selle prototüübi esitlused. Et selleks ajaks oli kõigil siis mingid mustandid olemas, klassikaaslased siis kommenteerisid, et mida siis muuta, kas mängureegleid või kas on infot liiga palju või on infot liiga vähe või kujunduse mõttes või siis uusi nippe trikke. Ja siis peale seda nii-öelda järgmisel tuli siis nii-öelda originaal mängude esitlused, kus ma pidid siis oma grupiga ees mängu kaitsma. Ja juhuslikult sattus sinna tundiga Ingrid. Ja Ingridil oli kaasas ka Siret Lahema, kes on siis laupõhikoolist, kes oli ka nii-öelda need õppilugude katseta. Nii et meil kokku kogemata tuli siuke kolmene komisjon. Lapsed õnnet ma hoiatasin, et siuke komisjon nüüd moodustub, et ärge siis kartke, et ikka ju pead oma mängu kaitsma ja võtke nagu positiivselt seda asja. Panime küll tunni alguses paika, et komisjon kommenteerib nii-öelda kontekesi ja siis ka õpilased kommenteerivad. Aga kuidagi juhtus nii, et me kõik kolmest nagu taha ritta istuma. Ja sel hetkel, kui siis tuli see hetk, et peaks kommenteerima hakkama õpilased, siis automaatselt pead nagu pöördusid tagumistesse pinkidesse, sest meil olid ju ekstraid ometi tunnis ja nende kommentaare nagu oodati väga. Et selles suhtes ta nagu hästi siuke esinemisjulgust arendas ja siuke väga positiivne kogemus oli neile ja hästi palju positiivseid lauseid muidugi said need komissiooni poolt. Et mina siis aineõpetajana pidin nagu see natuke see altpool olema, et külalised ütlesid positiivselt ja mina siis üritasin leida siis midagi nagu negatiivselt, et nagu parandada seal mõningaid asju, aga kõlama ei positiivne pool. Siis kuna tuli välja nende kaitsmiste käigus, et lapsed ei ole oma mänge mänginud, siis peale seda, kui meil oli see tund siis ära olnud selle kaitsmistega, ja oli vist saabunud just need veerandi lõpu viimased tunnid, kus on paast juhtub nii, et osad lapsed on koolis, osad on jälle kuskil võistlustel või esinevas. Ja siis me tegime mängude mängimise. Ja siis hakkas tõsine start pihta.
Sellepärast, et siis tulid välja, et osad küsimuste vastused ei olnud õiged. Siis tuli välja, et osadele küsimustele võib olla mitu erinevat vastust, aga mängus peeti õigeks ainult ühte. Siis ootamalt tuli välja, et ühel mängul oli ilmakaared, aga need olid täiesti sassis, mida ennem ei olnud avastatud. Mängureeglid olid segased, siis nad vaidlesid oma vahel, et mängureeglides on nii, aga noh, pauamäng on hoopis midagi muud, on ju. Siis osad olid jätnud reeglid koju või unustanud üldse tegemata. Et mängunupud kaotsi, need siis kohe valmistati koha peal uued. Täring oli koju jäänud, kohe kooli pealt kuskil, ma ei tea, sotsiaalpedagoogi pealt, pedagoogi käest vist kuskilt nad said selle. Siis arvati, et mõni mäng kestab väga kaua, aga tegelikult sai väga kiiresti otsa. Kui mäng muus igavaks, siis tehti uued reeglid ja kuna mul 9. klass tegi ka ja kuidagi jõudis see info nagu ka 7. klassini, siis tuli mul 7. klass tunnus, et õpetame, et me saame neid mänge mängida. Nii et tegelikult oli kasu ka 7. klassi, kes ei ole üldse neid teemased õppinud, aga nemad said juba siis oma uusi teadmisi või siis võib-olla neil oli ka juba midagi seal juba eelnevalt kuskilt mujalt kuulnud ja said seda siis kõike proovida ja katsetada. Nii et väga sartne oli see, et kui Ingrid ütles, et temale nagu ei meeldinud see, siis ma pean ütlema, et temale nagu väga meeldis. Sellepärast, et noh, need tulemused ja need mängud, mis seal tulid, et need olid nagu hästi uudavad. Ja kuna mul tegi ka, üks tegi arvutimängu, vist Minecraftis, kui ma nüüd õigesti mäletan, ja siis tema oli probleem, et noh, et tema mängu ei saagi nagu üldse mängida. Ja siis pole probleemi, mul on nagu need läpakas on olemas, installime ära ja siis käidi ka seda arvutimängu mängimas. Et küsimus, kas sa kasutad praegu ka neid mängu, et tegelikult ma olen nüüd vahetnud töökohta ja olen siis need eelnevad kõik õpilood on tehtud mul siis eelnevas koolis, kus ma töötasin ja nüüd ma olen töökohta vahetnud ja töötan siis haridustehnoloogina, nagu Ingrid ütles. Et siis ma nagu enam jah, väga palju tunde ei anna selles mõttes, et mul need mängud küll on kõik alles, need nagu kingiti mulle, sest ma ütlesin, et kui ta lasteajad, kui te olete valmis, siis mulle nagu loovutama, et noh, kunagi ei tea, millal see õpetaja nii-öelda klassi ees olemine jälle tagasi tuleb, et siis ma kindlasti nagu kasutaks. Ma saan aru, et sõna mulle, jah? Jah, võid ka järgmise slaidil panna, kui jah, aga sul on tegelikult õigus, sul on järgmine slaid, nii panen järgmise slaidi. Ehk siis praeguses töökohas, kus ma siis tegelikult olen haridustehnoloog, olen ma 4. klassis ka programmeerimist, et nüüd on natuke küll aega mööda, et see proovin nendega ka. Et nemad siis programmeerivad sellises keskkonnas nagu, või sellise programmiga nagu Codegame Lab, mis on selline visuaalne programmeerimine. Ja selle Codegame Labi kohta on tegelikult ka täpselt tunnimaterjale kõik ilusasti nõus, et need on ka kindlasti koolilust leitavad. Et alguses me läksin nagu selle plaani järgi, nii nagu see paneb seal, nii nagu kirjas on õpetaja raamatus need ülesanded iseseisvad tööd, aga lõpuks me otsustasime, et me laseme nüüd ise nagu mängu teha. Ja mängu mõte oli see, et me oleme päris uus sellised huvitavad käske ja kujundanud seal oma maailma ja nii edasi, et nüüd võiks teha sellise mängu, et teema on täiesti vaga, aga sa võid otsima mingid uued nipid või käsud, et mida sa saad seal maailmas kasutada. Et sa võisid siis YouTube'ist otsida mingid videosid või kuskid netilehekülgedelt või kust iganes. Siis rääkisime, kogu aeg oli mul alguses küsimus, et õpetaks ma võin sedasi teha, et õpetaks ma võin nagu toda teha. Ei, no, et see on sinu mäng, on, et sina otsustad, kuidas sa teed ja mis moodi sa selle mängu disainid, et sina oled ju mängu nagu looja. Üks asi, mis nad siis pidid kirja panema, oli siis Google Drive'is, nad pidid panema mängu eesmärgi, mängu juhendi, siis kindlasti see, et mida nad nagu uut õppisid
Ja nüüd siis nädal aega tagasi me siis mängisime neid mänge. Kuna mul on poisid ja tüdrukud eraldi gruppides, poisid mängisid tüdrukute mänge ja tüdrukud poiste mänge. Ja loomulikult nad pidid ka olema jälle tagasisidet, et mis meeldis, mis ei meeldinud, kuidas nad seda mängu parandaksid, kui see oleks nende mäng, millised uusi käske nad leidsid. Ja siis täna oli mul just tund, kus nad siis seda tagasisidet nagu nägid. Et mina siis panin anonüümselt, loomulikult ei saa ju nimesid taha panna. Ja nüüd siis hakkan neid põhimõtteliselt mänge parandama. Aga see oli väga huvitav, et neljanda klassi puhul, et räägime siis, noh, et peate kommenteerima ja nii edasi ja siis tõstab mul neljandas klassist üks poiss käe ja küsib, et kas me võiksime teha nagu kaitsmistunni, et me esitame oma mänge ja siis räägime ja kaitsime oma tööd. No, minu jaoks oli see väga ootamatu, sest ma ei ole kuhnud veel, et ükski vabatahtlikult õpilane tahab esimene klassist kaitsta seda tööd. Ja ma ütlesin, miks ka mitte, teeme ära. Ja kutsume veel vaatama ka kedagi, et noh, näis, kuidas meil see järgne etapp nüüd läheb, et seda ma veel ei oska öelda. Ingrid? No nii, seda viimast lugu ma ei olnudki kuulnud veel, nii et, no, et see selline... Noh, ma arvan, et see sama lugu jätkub ja et need õpilood nagu jäävadki õpetaja sisse. Aga nüüd viimane lugu täna ja see on siis loojutustamine. Ja mõeldud on siis see, et õpilased loovad sellise videoloo ja et hea, kui see videolugu sisaldaks ka sellist, ütleme, noh, mingisugust natuke teaduslikku lähenemist ja õpilane paneb sinna ka oma arvamuse sisse. Ja nüüd te juba näete, et tegelikult noh, mõned need õpitegevused, eks ole siin korduvad, et selgitatakse kõigepealt, valitakse see teema, siis luuakse rühmad, otsitakse jälle infot, analüüsitakse ja pannakse siis kirja see esialgne plaan, et kuidas seda videolugu looma peaks ja siis luuakse see videolugu, kas siis tehakse film, noh, siin on näiteks üks näide, kuidas siis õpetaja lasi Eesti keele õpetaja lasi näiteks siuruaegsete luuletuste põhjal teha videolugusid, kus õpilased lugesid luuletuste, pidid tegema video taustaks. Ja see oli selline tõsine elamus, kuidas nad üritsid iga sõna lahti mõtestada ja teha. Aga no samamoodi sobib ta ka igale poole loodusteadustesse, et kiret paraku selles tsüklis enam ei osalenud ja see lugu jäi ka jutustamata. Aga noh, väga palju tuli ka erinevaid selliseid lugusid, kus just mindi metsa ja räägiti midagi sellest. Ja siis küsitakse jälle tagasisidet oma loole ja näidatakse siis neid lugusid huvilistele. Ja jälle siis refleksioon. Aga nüüd tegelikult kõigel sellel, mis me siin täna rääkisime, on veel üks selline suurem mõte ka. Et ma usun, et teie nii kindlasti on jõudnud info, et HITSA on sellel aastal korraldamas kahte konkurssi õpetajatele. Üks on siis täna samm homme teine, mis on õppematerjalide loomise konkurss ja mille kohta siin juba tuli järgmine aasta teha täna samm homme teine ka õpilastele. Siis teine konkurss on tipptunni konkurss. Ja tipptunni konkurss on siis see konkurss, kus me nüüd ootame õpetajaid oma õpilugusid rääkima. Ja täpsem siis info on olemas kodulehel, mis need tiimused kõik siin on, aga veidi lühidalt siis ka sellest, et tegelikult on meil seal kolm erinevat kategooriat. Ja üks kategooria on siis see, et te võtate ühe selle valmis õpiloo, ühe nendest neljast, millest siin juttu oli, ja proovite seda oma õpilastega. Vaatate, mis tuleb, et kuigi tundub ju, et et ma võtan, noh, hea küll, et võtan selle mängu loomise, et mis seal uut on. Tegelikult iga lugu on unikaalne ja uus. Nii palju, kui mina olen ITECit teinud, ei ole mitte ükski lugu kordunud ja iga õpetaja on leidnud või avastanud midagi hoopis teistmoodi, sest õpetajad on erinevad, õpilased on erinevad, ained on erinevad. Teine kategooria on ka päris põnev kategooria. Ma ei tea, kui palju siin on twinningu õpetajaid. Üks variant on teha üks Eesti sisene e-twinningu projekt. Nimelt sellel õppeaastal võib teha e-twinningu projekti ka kahe Eesti kooli vahel.
et tavaliselt on olnud e-twinning seotud rahvusvahelise koostööga, siis nüüd on võimalik teha ka Eesti sisene e-twinningu projekt ja see on siis üks eraldi selline osa. Ja kolmas kategooria on see, et osa õpetajaid ütlevad, et nemad ei taha üht valmis õpilugu, et nendel on õpilood ja nad tahaksid neid näidata. Ja see on siis võimalus, et õpetaja võtab siis oma õpet, et see tõesti on innovaatiline, et see tõesti on midagi sellist, mida tasuks näidata teistele Eesti õpetajatele. Ja see konkursi töö koosneb tegelikult kahest osast. Üks osa on siis video, mitte väga pikk, kuni 7 minutit, kus on filmitud siis seda, et mida need õpilased siis täpsemalt tegid ja võib-olla natuke refleksiooni, kus nad räägivad sellest. Ja selle juures on siis selline kirjalik õpilugu, mingisugust kindlat struktuurine õpiloogia, et need näited on täiesti olemas, aga no seal jällegi õpetaja võib seda teha nii, kuidas tema arvab, et tema jaoks see mugavam on. Ja siis tuleb need asjad oma vahel siduda, see tähendab, videos peab olema link siis video juures, kuskil YouTube'i kirjeldud link siis sellele õpiloole ja õpiloos siis link videole. Ja ma kõtan ette, et meil saab valmis selline suurepärane kogu nendest erinevatest lugudest ja see on kõik inspiratsiooniks teistele õpetajatele. Tähtaeg on 8. märts, et täpselt no, praegu on paras aeg sellest asjast rääkida, sest et nüüd jõuab veel asju teha. Ja ma arvan, et siin täna teie kommentaare ja kõik kuulates võib kindlasti öelda, et päris paljud on teist täna siin inspiratsiooni saanud ja võib-olla tahavad midagi põnevat katsetada juba õige varsti, siis need õpilood, mis teie konkursile esitate, et need õpilood kindlasti inspireerivad jällegi väga paljusid õpetajaid. Ja twinningu puhul osa ütlevad, et twinning on neist mööda läinud, see on suur viga, twinning ei tohi mööda minna, twinning on tõsiselt lahe asi, et juba tulevad lingid, kus seal ühineda saab ja nüüd ei ole mitte ühelgi õpetajal enam vabandust, et ta ei oska võõrkeeli, sest palun, võtke üks Eesti kool, tehke projekt, kevadel teete ekskursiooni ka ja lähed ülle, nii et võimalusi on palju. Nii, aga täiesti märkamatult, aga väga täpselt oleme me lõpetanud. Aitäh, Siret, väga põnev oli kuulata neid lugusid. Ja mina soovin innovaatilisi õpilugusid kõigile ja loodan, et see õppimine õpetamine muutub aina põnevamaks. Et Siret, tahad sa lõpetuseks ka veel midagi öelda? Jaa, ikka. Ärge kartke, et minu õpilood võib olid siin 5-tunnilised, et õpilugu on täpselt nii pikk, kui te ise mõtlete, et samamoodi ootan väga innovaatilisi õpilugusid ja soovin teile kõigile ilusat õhtud. Aitäh ja nägemist ja kohtumiseni jälle juba nädalamoodi tulemas veebiseminaari. Julia saadab varsti teate välja, nii et jälgige reklaami teisipäeva õhtul. Aitäh ja nägemist!